الحمد لله الذي أنعمنا بنعمة الإيمان والإسلام. والصلاة والسلام على سيد الأنام وعلى آله وأصحابه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. بسم الله الرحمن الرحيم. يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده أم الكتاب. صدق الله العظيم. Banmandum pujoe milék Allah, nyang mana oleh Allah ka neulimpahkan rahmat dan nikmat keu geutanyoe banmandum. Di antara dari sekian banyaknya nikmat Allah, na lhée boh nikmat nyang sangat berharga, nyang sangat istimewa. Yang pertama adalah nikmat iman, yang kedua nikmat Islam, dan yang ketiga nikmat lahirnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selawat dan salam tersampaikan kepada Baginda Muhammad, kepada keluarga dan para sahabat banmandum. Selawat dan salam kepada para alim ulama, ulama salaf, ulama khalaf, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, dan ulama yang muktabar. Nyang ulôn peumulia kepada Abu Imum Syik, Teungku Imum dalam gampông nyoe, panitia dan remaja masjid nyang na dalam gampông geutanyoe bersama, nyang mana oleh ureuëng nyan ka bersusah payah, berjuang, berjuang, berpikir dengan pikiran, tenaga, berkorban jiwa dan harta demi tegaknya masjid dalam gampông geutanyoe bersama. Kemudian yang ulôn hormati, yang sangat istimewa kepada para jamaah yang ka hadir bak teumpat yang sangat mulia nyoe, hana laén hanyalah untuk menunaikan saboh kewajiban, yaitu salat Jumat berjamaah. Hadirin yang dimuliakan Allah, Allah neupeugah di dalam ayat, "Ya ayyuhalladzina amanu," wahai orang-orang yang beriman, lôn peuwajéb keu gata puasa, sebagaimana kamoe peuwajéb puasa ateueh ureuëng-ureuëng sigohlom gata, lagée nyan kheueh kamoe peuwajéb keupada gata banmandum. Alasan jih keupeue Allah neuyue puasa bak geutanyoe, jawaban jih, "La'allakum tattaqun," supaya geutanyoe menjadi hamba-hamba yang bertakwa kepada Allah. Sigohlom tabahas masalah bulan Ramadan ataupun masalah puasa, taulang likot bacut masalah buleuen nisfu Sya'ban, masalah buleuen Sya'ban, Dubna keulebihan buleuen nyan dan dubna keulebihan buleuen Ramadhan. Sehingga meunyoe geutanyoe teliti dan berpikir dengan cerdik, maka sangat, sangat gét lé geutanyoe na pernah talewati buleuen Syakban dan pernah melakukan kebajikan-kebajikan dalam buleuen nyan. Neupeugah lam saboh hadis, "Yattali'ullahu ala khalqih lailatan nisfi Sya'bana." Neutilék oleh Allah, neukalon oleh Allah, neupandang oleh Allah ala khalqih, ateueh banmandum makhluk Allah. Lailatan nisfi min Sya'bana, bak malam pertengahan, yaitu daripada buleuen Sya'ban. Nyoe neutilék geutanyoe lé Allah. Fayaghfiru li jami'i khalqih. Óh lheueh Allah neupandang geutanyoe, keutika Allah neukalon keu geutanyoe nyoe deungon pandangan rahmat, fayaghfiru li jami'i khalqih, neupeuamphon desya-desya geutanyoe oleh Allah. Banmandum neupeuamphon desya oleh Allah. Na geupeukeucuali, keucuali dua droe ureuëng, dua droe manusia nyang hana geupeuamphon desya oleh Allah, illa li musyrikin wa musyahinin. Nyoe hana neupeuamphon desya oleh Allah, keucuali ureuëng musyrik. Siapa mereka itu? Ureuëng musyrik adalah ureuëng-ureuëng nyang seumah Allah, seulaén seumah Allah, na seumah laén jih. Uroe seumah Allah, peugah bak Allah, Allah. Meugreb seumah seulaén Allah. Itu orang-orang musyrik namanya. Kemudian wa musyahinin. Siapa mereka itu? Wa musyahinin adalah orang-orang bermusuhan dengan saudaranya, bermusuhan dengan jiran-jirannya. Nyoe hana amphon desya ureuëng syiek lôn. Paké ngon syahara, paké ngon ayah, paké ngon mak, paké ngon aneuk keumuen dan sebagainya, hana gak sampai inoe hat. Paké sabe-sabe dalam keadaan paké. Paké ngon jiran, deungon ureuëng-ureuëng lingka, deungon toe-toe rumoh ngon geutanyoe. Dalam saboh hadis, nyang geumaksud deungon jiran adalah 40 boh rumoh dalam gampông geutanyoe, nyan teumasok jiran mantong. 40 boh rumoh, bék na salah lôn. Eunteuk neukalon lam kitab dalam hadis-hadis nyang laén. Meunurot ileumé lôn nyang paneuk, ileumé lôn nyang ubit, nyang geukheun deungon jiran 40 boh rumoh nyan jiran geutanyoe, nyan hana jipaké geutanyoe. Dalam gampông tabileueng laju. Di sampéng rumoh na 10, di sampéng rumoh na 10, ikeue rumoh na 10, ilikot rumoh na 10, nyan jiran geutanyoe. Maka tameugét-gét ngon jiran. Tanyoe hana. Hadirin yang dimuliakan Allah, nyan dum ék tabeuramal saleh ureuëng syiek lôn, tidak diterima oleh Allah. Pakon lôn peugah meunan ureuëng syiek lôn? Salah saboh keulebihan buleuen Syakban, seulaén nyoe lôn peugah ureuëng syiek lôn, turfa'u a'maluhum. Fihi turfa'u a'maluhum. Di dalam buleuen nisfu Syakban diangkat semua amal geutanyoe. Bak malam nisfu Syakban. Amalan 2023 nyang pernah geutanyoe peubuet malam baroesa neuangkat oleh Allah bak 15 Syakban. Lé geutanyoe nyoe uroe nyoe ka tabuka buku barô ureuëng syiek lôn. Nyoe buku barô nyoe, lembaran baru nyoe kheun aneuk muda jinoe lembaran baru. Hadirin yang dimuliakan Allah, apalagi nyoe ka toe buleuen Ramadhan, supaya amal geutanyoe, puasa nyang ka neupeuwajéb lé Allah, kutiba alaikumus siyam, nyoe beusah dan beuteurimong lé Allah Taala. Supaya ngak mudah geuteurimong lé Allah, geuteurimong lé Allah amal-amal saleh tanyoe, nyoe bék na lé meunyangkot ngon manusia, buka buku barô nyoe. Maka lam buleuen Nisfu Sya'ban beuleu amalan-amalan saleh. Beuleu amalan-amalan saleh. Apalagi menyambut bulan Ramadan. Beuleu amal-amal saleh tanyoe. Karena lam buleuen Ramadan amal geutanyoe bisa geulipat gandakan oleh Allah. Hadirin yang dimuliakan Allah, dan puasa Ramadan ureuëng syik lôn wajéb bagi geutanyoe. Dan puasa merupakan ibadah yang sangat simpel, ibadah yang sangat mudah bagi geutanyoe peubuet. Pakon meunan? Ibadah puasa hana meusti tueng seumayang jih. Tapuasa tidak disyaratkan beuna seumayang, hana, mudah sekali. Mudah, sangat mudah. Modal cuma theun deuk, mudah. Beugampang bagi geutanyoe ureuëng-ureuëng nyang hana péng. Salah saboh geutanyoe untuk menjaga hawa nafsu tanyoe, puasa. Hawa nafsu tanyoe kon untuk tatheun nafsu untuk bék tameukawen mantong, kon. Geutanyoe hana péng ureuëng syik lôn, hawa keu boh drien, puasa. Lam hadis na geupeugah. Takoh rot hadis laén ilée. Apabila lé geutanyoe taneuk meukawen, jeulamé tan, sapeue tan, maka alangkah baiknya lé geutanyoe untuk tatheun nafsu tanyoe puasa. Hana syarat, sapeue laén jih puasa. Cuma niat sagai, ka abéh. Theun deuk, ka abéh. Kemudian puasa nyoe sangat mudah. Rot sagoe teuh mudah, hana perlu biaya. Hana perlu pergerakan. Salat perlu pergerakan. Peureulée geurak, Allahu Akbar, han jeuet lam teungeut. Puasa jeuet teungeut, hana meudaleh. Malah geuyue. Seumbahyang andai kata teungeut, bateue seumayang. Seumbahyang andai kata hana seumayang, han sah seumayang. Tapi puasa hana peureulée keu tueng seumayang, hana peureulée keu pergerakan nyoe, pergerakan jih, hana peureulée. Mudah that puasa nyoe. Dan hana peureulée keupada biaya. Ibadat nyang laén peureulée keupada biaya. Contoh, ék haji. Ék haji jak umrah perlu biaya. Jinoe ék haji plus. Nyoe hana menyangkut ngon pemerintah. Biaya plus, tajak plus nyoe. 500 juta ék haji. 500 juta meunyoe na Fortuner saboh, tuah peubloe Fortuner, ka tuah taék ngon Honda nyoe. Leupah ngon becak tuah taék ngon itangen. Hana lé, ka abéh biaya. Makanya puasa nyoe mudah that, hana biaya jih. Tapajoh bu pih jeuet, hana bu pih jeuet, puasa ju, hana peureulée biaya-biaya sagai jih, hana peureulée biaya, mudah that puasa nyan. Tapi ureuëng han tem puasa. Na nyang tem puasa, hana geuseumbahyang, ka beurmasalah lom. Pokok jih na masalah saja. Seubeuna jih, puasa wajéb peubuet, seumbahyang wajéb peubuet. Lé geutanyoe kon meunan, puasa geutem peubuet, seumbahyang han geutem. Nyoe beurmasalah ureuëng syik lôn. Pakon meunan? Karena dalam kuburan singoh, amalan phon-phon that nyang geutanyong teuntang seumbahyang ureuëng syik lôn. Meunyoe seumbahyang hana beureh, ka masak kabeh peukara hana lé ju. Ka keunong bom bak malaikat tanyoe. Meunyoe seuleusai masalah na taseumbahyang, geutanyong nyan abéh jeuet tajaweueb, barô geutanyong masalah peue laén. Na ka puasa kah? Na ka boh jakeuet kah? Na ka ék haji kah? Seuleusai masalah nyan dumpeue na, hana masalah lé pih. Hana geujak lé malaikat. Geujak barô laén teuma, tanyoe ka beubaih. Sampai uroe kiamat tanyoe hana sapeue na. Tapi meunyoe puasa na, seumbahyang hana, nyan beurmasalah tanyoe. Hadirin yang dimuliakan Allah Azza wa Jalla. Bacut teuk ureuëng syik lôn, lôn peugah keulebihan bulan Ramadan. Qad ja'akum Ramadanun syahrun mubarakun. Troh ka troh buleuen Ramadan ikeue mata geutanyoe. Ramadan nyan meurupakan syahrun mubarakun, buleuen nyang sangat beurkah. Dumpeue ibadah tapeubuet le that pahala uroe nyan. Maka beurlomba-lomba geutanyoe, bu tateumé kalon buleuen Ramadan dan teumé ibadat dalam buleuen Ramadan. Peue peugah, "Iftarada alaikum siyamahu." Dalam buleuen Ramadhan, Allah neupeuwajéb puasa bagi geutanyoe. Dan keulebihan buleuen Ramadhan ureuëng syiek lôn, tuftahu fihi abwabul jannah. Dalam buleuen Ramadhan, Allah neubuka pintoe-pintoe syeuruga ureuëng syiek lôn, abwabul jannah, pintoe-pintoe syeuruga neubuka ban bandum. Geupeuluang bagi geutanyoe untuk tamong syeuruga. Ngon peue geupeuluang lé Allah Taala? Deungon cara berbuat amal saleh. Bék geubuka pintoe syeuruga, tangieng-ngieng mantong. Lagée ureuëng beuet khanduri ka keuh bék tapajoh-pajoh. Padahai geubeuet khanduri nyan geupajoh, cara pajoh na bak droe teuh. Tapeukée alat, na jaroe, tarah jaroe, na jaroe, ataupun na tancak. Meunan cit buleuen puasa. Lam buleuen puasa pintoe syeuruga ka geubuka, kiban cara ngak meurumpok ata nyan? Deungon cara beuramal saleh, yaitu di buleuen Ramadhan. Hadirin yang dimuliakan Allah, kemudian kelebihan lam buleuen Ramadhan lom, wa yughlaqu fihi abwabul jahim. Bak buleuen Ramadhan, ubena pintoe-pintoe neuraka geutôb lé Allah Taala. Peue makna geutôb? Bék na peuluang bagi geutanyoe untuk tapeubuet maksiat. Lôn rasa geutanyoe lam buleuen Ramadhan cit hana aju maksiat. Pajan le maksiat? Uroe raya. Pajan le maksiat? Karab uroe raya, cukôp jan maksiat. Nyang berarti ka geubuka lom pintoe neuraka. Hai nyan meunan tapeugah. Meunyoe phon puasa sampai 20 nyan agak jih bacut ureuëng. Tapi meunyoe ka itamong u yup, 26, 27, 28, nyan ka buka puasa bareng nyoe aneuk muda. Nyan desya teungku, desya that nyan. Geujak ngon ureuëng inong, geuduek ilikot, geumat jaroe, nyan ka bateue puasa. Geupike nyan hana bateue nyan. Nyan ci neujak bak jalan ureuëng syiek lôn, neujak u kota rayeuk teuka. Bék inoe, i gampông tanyoe hana, i kota-kota tajak, ta-eu di kota piasan. Asai ka 26 puasa, 27, 28 ka buka puasa bareng inong agam. Rudah-rudah cit. Hana geuteupeue droe geuh pat di ureuëng inong ka geumat jaroe ureuëng agam, bateue puasa teungku. Di ureuëng agam meunan cit hana geuteupeue droe geuh na. Rudah-rudah cit lagée gob. Peue hom? Puasa gob, puasa geutanyoe. Nyan keuh nyan ureuëng nyang hana muphom huköm tata cara berpuasa. Maka meunyoe geutanyoe taneuk reuncana taneuk buka, taneuk puasa, maka beuna iéleumé tata cara puasa. Hadirin yang dimuliakan Allah, saboh teuk ureuëng syiek lôn, wa tughalla fihi syayatin, fihi lailatun khairin min alfi syahrin. Di dalam buleuen puasa, di dalam buleuen Ramadhan, nyan ubena syaitan-syaitan neuikat oleh Allah Taala, hana lheueh. Man pakon teungku watée karab puasa, watée karab uroe raya, ka le ureuëng maksiat nyan bék peudaleh-peudaleh keu syaitan, jih teungoh éh keudroe, pun daleh-daleh. Bék peudaleh-daleh keu jén igoda, nyan imat neujén teuk meuramah, neujak labu imat lé jén keumong aki peudaleh-daleh keu jih. Nyan droe teuh bermasalah. Rot sagoe teuh bermasalah. Nafsu tidak bisa dipukul. Nafsu han ék tapoh, nafsu han ék tajaga, sehingga lé geutanyoe roh dalam maksiat. Nyoe droe keudroe nyang bermasalah. Maka musoh paleng rayeuk dalam donya nyoe adalah diri sendiri. Droe keudroe teuh musoh paleng rayeuk. Prang kafé hana hék, cok budé timbak, pham maté. Tapi prang droe keudroe, prang nafsu nyoe leubeh hék. Maka nyoe bék 100% tapeudaleh keu syaitan. Syaitan buet droe, na buet droe maséng-maséng, hana ék teumeuke geutanyoe jih. Na teumeuke, kon mutulak teumeuke jih. Jih na teumeuke cit buet atra. Ineuk taubat, na di teumeuke cit meunan. Seujarah jih na ureuëng syiek lôn. Ketika syaitan meurumpok ngon Nabi Musa. Itanyong bak Nabi Musa, "Ya Musa, na cara tapeugah bak Allah nyang bahwa lôn lôn neuk taubat?" Geuseuôt lé Nabi Musa, "Na." Geutanyong lé Nabi Musa bak Allah, "Ya Allah, Iblih, syaitan ineuk taubat kiban cara, ya Allah? Na amponan bak droeneuh?" "Luar biasa na amponan bak lôn." Allah Maha Pengasih, Maha Penyayang, ureuëng syiek lôn. Bék yo-yo tanyoe. Na cara lôn peuampon Iblih, na cara lôn peuampon syaitan, bék lé teukutuk jih. Deungon syarat Jinoe jak bak kubu Nabi Adam. Jak lakée meuáh bak Nabi Adam. Iseuôt lé Iblih, "Ilôn meunyoe nyan ka keubék." Jameun watée na Adam, watée udeb Adam, geuyue sujud bak Adam lé Allah, han kutem, apalagi ka maté. Maka Iblih meunyoe dumpeue geuyue lé Allah dumpeue item, nyang bék lakée meuáh bak Nabi Adam, nyan han item jih. Pakon? Karena na keusombongan rayeuk that mantong dalam Iblih. Nah, maka Iblih sampai inoe hat galom teuampuni dosa Iblih. Cuma gara-gara han item jak bak kubu Nabi Adam untuk jak lakée meuáh bak Nabi Adam. Nyan sagai keusombongan Iblih. Hadirin yang dimuliakan Allah, mudah-mudahan nyoe beujeuet keu mau'izah, beujeuet keu peulajaran bagi geutanyoe ban bandum. Jinoe tatamong dalam dua rukun al-khutbah. Andai kata na salah neutulông tugur, alangkah baiknya neutulông gantoe supaya ngat sah Jumat geutanyoe bersama. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على عبد الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. يا أيها الناس، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات وذكر الحكيم، وتقبل مني ومنكم تلاوته، إنه هو السميع البصير. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على عبد الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، كما صليت على سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. يا أيها الناس، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.